Good morning, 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 good morning. Come on, everybody, everybody, everybody. Come on, everybody. Mauran mga tugang na pagkaaga. Welcome po sa programang Morning Hirit. Sabado ngunyan, pizza 14 kan bulan ng Setyembre. Kami po nagapaabot girari din pangamusta sa lambang member kan bilog na family hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa DCGB. Good morning po Pilipinas. Mga Bicolano sa man na parte kan mundo. Welcome po sa tuyang programa. Kasabay niya to mga tugang sa Technical Department si Ronald Baldo, sa Newsroom News Director Mardy Cruz, Maribela Boy Mata, ang mata kan DCGB sa kalsada. Ay naaga po sa mga Pilipinas, sa mga Pilipino na nakatutok po sa tuyang programa. Mga Bicolano, sa man na parte kan mundo, welcome po sa ngunya na pag-aaga. Foreigners, dayaon mga naka-star sa Pilipinas. Good morning, tabi mga foreigners. Kumusta po kita gabos, mga tugang Chief Reporter Jimmy Nasalita, nanginginot dyan sa luwas. Iba po ang Mega Force Patrol. Sa iba ang Mega Force Patrol, mga tugang na mga pag-iriba, Anar Mario, Joshua Bino, Karen Ala, Jomar Bien. Hanggang po kitang 7 o'clock in the morning sa DCGB. Good morning, Legazpi City. Good morning, Probinsya Canalbay. Mga Bicolano, saan man na parte kan mundo. Kumusta po ang sa tuyang aldaw? Abado, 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 ngunyan. Sige. Good morning, tabi sa mga taga Legazpi City Public Market. Good morning, Legazpi City Public Market. Kumusta ka mo dyan? Good morning po, Daraga Public Market. Sa mga parantabay niya to dyan sa Saod kan Daraga. Dakol kitang mga parantabay dyan nakatutok tabi sa radyo sa 729 kHz. Ngunyan pong aldaw na ini. Sering man ang katuya tabi ng mga taga dyan sa Albay District. Kumusta ang radyo? Pakusog-kusog ang radyo. Ngani po marayan sa tuyang aldaw. Bueno. Aramon ta daw mga tugangan mga buena manong bareta sa pagkaaga. Sa ibaan Mega Force Patrol. Jimmy Nasalita sa report. Buena Manong Bareta sa Morning Hirit. Buena manong bareta mga tugang sa Morning Hirit. Jim, good morning. Good morning, Jim. Yes, BP, maray na aga sa mga parantabay sa bungkaras kan sa tuyang mga istorya ngunya na bulan pigsisilibrar BP an sa kan sa tuyang gobyerno an peace month bulan in ka tuninungan ngunyan kung sinayuman an panahon ay pinagbubusol an whole of nation approach para abuton ang mga lugar sa iba-ibang parte ka nasyon na konsideradong conflict affected o conflict vulnerable. Gustong sabihon kung kan mga inot na panahon perming igwanin mga disturbo sa normal na pamumuhay kan mga tao maribok dainin na tultol na pasiorden alagad sa konseptong ini kan gobyerno ang programang pamana payapa masaganang pamayanan. Lindong ini kan Office of the Presidential Advisor on Peace and Reconciliation Unity luway na mamatian kan mga tao sa mga hararayong barangay ang tabang serbisyo kan gobyerno arog gihimplo kaso hapon duwang mga proyektos ang ipinag sa irarom sa groundbreaking activity and interconnectivity kan Agpay Lumacao Road nagpo nini sa phase 1 antos ini sa phase 3 sagkod na makasugpon sa mga sa tinampo sakop kan National Road. Ini ang ipinaliwanag sa entrevista kan DCGB News kay OPAP Regional Coordinator Christopher Azucena kung sa kabilugan tabi bibi ang nakamaubutan kan gobyerno mayrani mamatian ang gobyerno maski sa mga kaharayo-rayo na mga barangay bakos nadigdi sa banwaan kan ginubatan magin sa iba pang
parte kan rehiyon Sorsogon, Kamsor, Masbate, asin iba pa. Kota na kasuhapon, yaon digdi sa ginubatan si Secretary Carlito Galvez, Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, nagkataon birthday ni BBM, kaya ani pinadala digdi si Yusek Isidro Purisima. Aha. Sa ground breaking activity bali duwa ini na pinag sa gibong ground breaking activity kaswapon, saro duman sa Bulud, Aplan Barangay, saro digdi sa baba sa Agri Center sa itaas sa ng parte kan Bicol University, Ginobatan Campus. Iya natural an pag-welcome and pagpapasalamat ni Mayor Chino Garcia and presente man an si Congressman Joey Salceda. Dango niya to an pakipag-ulay niya to sa kay Regional Coordinator Christopher Azucena. Ang ano tapo kaya ang mayor na Obredo tayo hindi na matabangan ng gobyerno nasyonal ang mga barangay na ini na inaabot ng conflict affected and conflict vulnerable na tabangan sindang ekonomiya, makaiguan ng hanap buhay ang mga barangay na ini. So ngunyan po bago lang hindi kita sa Ginubatan, digdi sa Bicol, uga pa kita sa probinsya kang Sorsogon, Kamsur, Masbate, asin sa Camarines Norte. So asin ngunyan na bulan na September, pinagsisilibrata ang bulan ng katuninungan o Peace Month. Ano po, so sa iba-ibang lugar kang Pilipinas, uga kaya ning nangyayaring activity, maguma siyang groundbreaking, uga kita ning mga symposium, mga activity na kinukundusar. So first, ngunyan ko sa nanaisihan, katrankiluhan month palan ngunyan. Iyo. Peace be with you. Yes. Oh. Yan, Peace Bibi. be with us all. Sige. Yan, Bibi, mga dagdag na informasyon. Jimmy, nasalita di si Jimmy News. Thank you, Jim, sa report. Hali po dyan sa luwas. Apo ng tadaw, mga tugang an pag-asa. Ay, later pa pala. Later pa. Pero luminaog na sa PR. Luminaog na mga tugang sa PR. Tabi si, si Bibingka. Ang ngaran niya, Ferdy. Pero ngunyan pong Sabado, tabi, paluluwas man sana yan. Tabi, mga tugang sa PR. Dahil man yan po matama sa anuman na kadagaan. Kaya lang, yung po, may dara po siya mga tugang na bagyo, na uran. Hindi ito umaga. Apektado, mga tugang kita kang uran. Nadara mga tugang ni Bibinka na iyon po nagpakusog kan, nagpakusog tabi kan habagat. Na nagresulta, mga tugang sa, nagresulta po sa pag medyo baha. Dinihan isa DCGB, nagchinilas na lang ako ngunya na aldaw ta medyo baha. Yan po sa Samuya Tabi na Samuya Tabi na ground floor, sa Samuya Tabi na Tinampo, digdi po sa Hampangan kan Imperial Court Subdivision, digdi po sa Legazpi City. Kaya day na resolveran ini na problema bidigdi dit sa nang pag-uuran mina kwantabi, mina lantupan tubig. Dili po sa Samuya sa Imperial Court. Alright, sige. Good morning po. Good morning. Sana i-announce as early as possible kung may suspension of classes dahil may mga nursing students assigned sa ibang lugar pinauruli. Yan, man talaga po. Iyo. Sa bagay, kayo po talagang maghalat kay announcement, pero pag kita check mo na lingon ko na lugod tabi sa pag-asa kung ano man ang status ngunyan kang panahon may mga may mga alert warning. Pero kung ano po sa warning kasuhapon, aramon ta muna. Tapo lang talugod sa pag-asa, Alright, sige, 5:21 o 5:23 sa Pilipinas. Asin po sa DCGB. Busy line. Alright, busy. Later lang Good morning, may klase po ba?
iyan sana. Halat ko na tairilingon talugod so mga hapot, mga tugang kan sa tuya tabi na mga kababayan, kung may mga nakapost tabi sa ano yan, hali po sa tuyang mga public officials, hindi po sa tuya tabi na palibot. I-double check natin kung igwaki mga ano yan, mga announcement sa Kapitolyo, takasuhapon baga, suspended mga tugang ang klase, di ba? Suspended kasuhapon ang klase sa satuya na palibot all levels yan, pero hirilingon tangon yan kung kumusta sa mga ano yan, mga announcement kan satuya na mga elected official. Most probably po wara po ki schedule na announcement tabi, madali lang hata i-check ko tabi so sa tuya na mga public officials tabi yan. Tingnan natin kung meron. Wara Mayo sabi sa naga Mayo. Mayo sa kabila. Tingnan natin kung igwa kaya na Mayo talaga. Mayo. Anyway, sige to. Please be informed. Ito. September, ano yan? 14? Ay, 13 ang petsa kaini. So, kay Governor Rex Lagman Mara. 13 so latest na post niya 13. Walang 14 na schedule. Please be, wala talaga. Anyway, totoo na ilingon na lang tabi tawagan natin ang Pag-asa DOST para po maaraman ta kung may yellow warning, green, red warning, orange warning, mga tugang sa padagos po na sitwasyon kang panahon. Ringing lang po. Happy birthday muna kay Ma'am Franz Fulbinar Alberto ng Karamuran, Catanduanes. Good morning, Tabi, amigong Melvin. Kumusta ka mo dyan sa Pag-asa? On air ka na po. Anong latest forecast, Tabi? Kay Bibin ka, go ahead. Just marahay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mataga DCGB. Asin sa gabos na tagapakinig asin nagsusubaybay kan DCGB. Sa inyo na petsa sa Setyembre 14, 2024, sa aldaw ning Sabado ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o habagat ang padagos na nakapekto sa Surcan Luzon sa Kabisayan asin sa Mindanao. Mantang trap ng tropical storm na si Vinca na dating tropical storm na si Fergie ang nakapekto sa natatadang parte kang Luzon. Asin kasabagong alas 3 ng pagkaga, ang tropical storm na si Fergie ay nasilwas na kang Philippine Area of Responsibility at pigakarkulong na sa distansyang 1,215 km, sirangan norte sirangan kang extreme northern Luzon sa coordinates na 25.4 degrees north, 132.6 degrees east. Taglay ang kusog na Paros na apat sa 85 km per hour, asin pagbukso ng Paros na apat sa 105 km per hour. Naghihiro pa si ring sa Sulnopan, Northwest Sulnopan sa rikas na 20 km per hour. Ang tropical storm na si Fergie ay pigilauman man na pwedeng magtama po sa may eastern portion kang mainland China. Mantang ining bagyo ay di naman indirektang nakakapekto sa anumang parte kang Kabikulan. Mantang digli sa Kabikulan, magkaka-experience siya ng mga pag-uran, dulot naman ng Southwest monsoon o habagat. Ang Paros ay moderato, sagkot sa magkusog, nahali sa Sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin karagatan kang Kabikulan, magiging moderatos, sagkot sa Mahalon. Temperatura pigilauman poon 25 sagkot 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5.34 ng pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5.47 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5.27 ng pagkaga. Ini si Melvin Almohela reporting live halididi sa DOST Pag-asa Legazpi. Hello, Melvin, di kita rainfall warning signal mo yan?
Sa ngayon po, wala naman po tayong heavy rainfall warning signal sa anumang parte kan Kabikulan po at lang po mga thunderstorm advisory lang po yung nakataas po natin. Ayun. Kasalukuyan. Kumpara ka sa hapon na may warning kita ngunyan wala medyo okay ang bako ngunyan masyado makusog ang pag-uran. Opo, sa ganyan po mga light to moderate lang po yung inaasahan natin mga paguran. Lake araw kasod man na halos nasa may parte kang eastern portion ng Bicol Region o dito po sa Bicol Region. Pero ngunyan nasa may bandang may Maroban na po yung kaulapan po. Ayun. Oo. Nakaluwas na si Purdy, adi. Nakaluwas na. May na kitang pigkuan. Aside from that, na kitang pigbabantayan na maraot na panahon niyan, Tabi, Melvin? Aside po sa tropical storm na si Purdy, meron pa pong maaari pong mabuo na isa pang bagyo. Pero dito po yan sa may eastern portion ng Tigalauman na pwedeng mabilog sa Lopning Par sa may eastern portion of northern or central Luzon. Ayun. Harayo man ito, adi. Harayo man sa tuya na Opo, maray. sir, medyo harayo man tabi. Opo. Salamaton na, amigo. Mabuhay ka mo dyan sa pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, at sa mga taga-DCGD. God bless and mabuhay po kayo. Opo. Thank you. Mga tugang, iyan po ang latest sa kamugtakan kang panahon. May kinaraman po si Purdy, kaso Banggi, kaso nga po naglawag yan sa PR, ngayon nagluwas na. Yan man ang good news kaya medyo dahil man ki suspension of classes ngunyan. Dahil man ki kumpara ka sa hapon na nakakuang kita, naka-orange warning kita, rainfall warning. Ngunyan po dahil man ki rainfall warning signal. Advisories, Ilinawas tabi ang pag-asa, kaya kung may mga klase, tuloy-tuloy ang klase. Wala iba pa na mga gigibuhon ngunyan, mga tugang kaya dahil po kay advisory, nilinawasan sa tuya tabi na mga local government units. Digdi po mga tugang sa probinsya kan Albay, asin sa ibang parte kan Kabigolan. Alright, unless na magkaigwaki makusog na pag-uran mga tugang, pero bako man siya masyadong straight talaga kaigwaki pag-uran mga tugang sa tuya na kapalibutan. Alright. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Headline tayo in the morning, 5:31 sa DCGB. Duwang kita sa newsroom, kasabay si News Director Mar de la Cruz. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. May anunsyo si Mayor Caloy Baldo. Aha. Lifted na suspension kang klase na post niya kasod ma. Ayun. Siring man si Mayor John Giausian Candaraga. Lifted naman sa iyang post kasuhapon na suspension ng klase. Ayun. So may laog na ngunyan sa duwang banwa. Iguana, na Sabado. Aha. Aha. Okay. Okay, headlines ko niyan sa nasyonal. Bayadan ka mga pasyenteng nasa level 3 hospitals nationwide. Inilibre kang gobyerno bilang regalo sa mga ini sa ika-67th birthday ni Presidente Bongbong Marcos kagahapon. Aha. Pero dapat mag-agi ni sa interview sabi kan DOH para sa magproseso. assessment. Iyon. Kibuloy, nag-plead ni not guilty sa kasong child abuse. Aha. Siring man sa kasong qualified trafficking. Yan. Aha. Not guilty. Yan. Aha. Minimum na 21 pesos kada kilong paroy sa aranihan. Inanunsyo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ay, wow. So, babakalon sa mga paraoma in 21 pesos per kilo. No rin, Pag-aranihan. babakalon. Profestong sobra 6 trillion pesos na national budget para sa 2025. Tatapusong kang Kamara de Representantes bago mag-recess. Most probably September 25 da. Mientras tanto, Kibuloy, masumiter ng piyansa, maski bako available ang kasong human trafficking. Nga naman siya magkapiyansa kung di mas pagtukutan na Ang magpiyansa. sabi ka na bugado, maluya ngayang ebidensya kaya nagtutubol nga kaming papapiyansahon kami. The best man na di. The best man. Pero sabi, si Kibuloy, nagsumiter ng petisyon na gustong magpairarom sa hospital arrest sa Davao. Natabay lang siya. May bigmamati da. Ay, bigmamate. Sabi man Hospital kan, arrest sabi man,
dapat ngayon na magserarom sa examination kung talagang komplikado sa iyang Oho. ano yan, salud. Okay. Alright, yan sa Santo Kadiwa Center, mapabakal naman in pakyawan o wholesale. Agripuhunan na sinpantawid program, inilansan ni Presidente Marcos Saldaw kan sa iyang birthday. Oho. Graft charges kontra sa pinatalsik na alkalde Kambamban, Tarlac na si Alice Go sa Kapas Tarlac RTC, ibinalyo sa Valenzuela Regional Trial Court. Korte Suprema nagbaluwas din paglilinaw sa pagbalyo kang kaso ni Alice Go sa Valenzuela Regional Trial Court. Mantang pagadan sa tulong drug lord kung sa Gimbal si dating Presidente Duterte ay sin dating retired Police Colonel Garma ipa-imbestigaran sa NBI. Aha. Yan, di pa mga headlines mo niya na pagkaaga at diyang Cambiwais Enterprises sa napong sana Mr. and Mrs. Raul in Marisa Calcio dyan sa Orosat, Legazpi City. Basta radyo IPWIS ninyo yan, 24/7 konektado ko mo mas kinaing doon. From News by Ginepos si Mardila. Good morning. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige. O yan mga tugangan mga latest sa Lado National. Basahan ko do kamo kirawit dawit ni Pading Ray. Mga tugangon niya na agata. Ngani lamang na kumpleto lamang an sa tuyang aldaw. Kaso apunday ko nabasa ni rawit dawit ni Pading Ray. Pati sa pinadara niya sa kuya, sabi niya ang bibig ng mabait ay nagpaparami ng kaibigan. At ang labing mapagbigay ay sagana sa mga bating kaibigan. Magkaroon ka ng maraming kaibigan, subalit isa lamang sa 1,000 ang magiging kapalagayang loob mo. Sirach 6:5-6. Mapayapang araw, kasapon ni pinadala ni Pading Ray. Thank you, Pading. Good morning. Unitabi ang grawit-dawit ni Pading Ray Romero, ang titulo, Biblia. Ang Biblia, ikaw ay walang hanggan. Diyos ko po, una ka sa aming sinasamba. Pinupuri ka namin sa iyo sumasampalataya. Salamat po sa habag at pagpapahalaga. Sa aming lahat, ikaw ang aming pag-asa. Magandang araw po mga minamahal. Bigyan natin ng panahon, mga banal na aral, pagbasa ng Biblia o galiin araw-araw, mga salitang nandyan sa buhay ay tanglaw. Huwag naman sanang itago o isantabi. Ang banal na aklat ay nakikita lagi. Ito ay binabasa kahit na sandali. Tumutulong sa atin na sa tama mamalagi. Huwag pong hayaan na kainin ng ipis, pamahayan ng insekto o maging alikabok, kundi pagsikapan maging malinis, hinahagkan dahil siya ay pag-ibig. Sa kapatid na pakiusap na kung mamarapatin, na sa bawat isa ipahintulot na gawin, ang salita ng Diyos sa lahat ay makarating dahil nagbibigay ng tamang tatahakin. Ang ating katawan ay templo ng Diyos, nakakainggitan ng napakakaingatan ang bawat pagkilos. Ang kanyang kabutihan ay laging nandiyan, huwag sanang mawawala, huwag sa dilim. Biblia mga kapatid, tanging kasagutan, mga suliranin di na matuldukan, nagbibigay liwanag sa madilim na isipan, tayo'y itatama papunta sa kabutihan. Pakinggan ang salita, laging itatama. Ipinangaral sa lahat ang malinis na diwa. Mahalin buong puso ang banal na salita, ang Bibliyang walang hanggan mula sa simula. Aleluya, aleluya, aleluya.
Salamat po Pading Ray sa magayon na pagiromdom sa Satuya Gabos tungkol regarding po sa pagbabasa nin Biblia. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Iyo man ang gadano. Gari, kita kaya may joke baga ka ang kahit baga, di ba? Kita da ang mga Katoliko, ang Biblia daa maalpog daa maalikabok. Biblia da kan iba may angsod. Birming naikim, birming yang dara. Yeah. Iyo, pero di ba? Mga kuan, mga medyo bako kita mga tugang makuan magbasa. Kan arog tabi ka na mga bagay-bagay sa Satuya tabi na palibo. Alright, sige. Oras natin Pilipinas 20. Bago po magabot ang alas 6 nin aga, mga tugang sa DCGB asin po sa Pilipinas. Happy birthday po sa tuya na mga birthday celebrants. Ngunyan pong aldaw na ini. Happy birthday kay Ma'am Franz Fulbinar Alberto ng Karamuran, Catanduanes. Greetings from Uwas, Albay. Happy birthday po kay Miss Lani Alforte Sanchez ng Taisan, Legazpi City. Lifted na po ba ang suspension sa Yun na po, lifted na po, ha? Good morning, Tabi. Ano sabi katrangkiluhan month? Ano katrangkiluhan month na digdi sa Taisan hanggang manito ma-burn out duang aldaw ngunya na Sabado hanggang sa Domingo. Katrangkiluhan daw ini. Bako man katrangkiluhan gud ka perwisyuhan. Ano naan? Mapakaray po kaya kan linya dyan. So single face baga yan, gigibo na double face. Tangani na mas maray tabi ang serbisyo sa tuyang mga kababayan. Good morning, Tabi. Sabi ni Lid, good morning, Tabi, sa mo. Sabi ni Lid, pipaisi po sa gabos ng lubong ni Teresita Lara Valladolid, gigibuhon sa ngunyan ang misa alas 8 nin aga sa Taisan Church po. Salamaton po na maray, ha? Sa Taisan Church, Tabi, ay bata sa tuyang background birthday. O anyway, pundon tamo na. Ang gadan po si Teresita Lara Valladolid, igwatabing alas 8 misa ngunyan dyan po sa simbahan Kantaisan. Okay. Diyos maray na aga po. Happy fiesta sa mga taga-Baklayon, Bakakay, Albay. Sabi ni Braca Joe. Good morning, amigo. Sabi ni Jonas Rosal, black shoes po na ay mali. Ay kaso po pala niya sa programa ta, mga tugang na mahiwagang tanong. Ipagpadagos na dyan. Ipagpadagos na tabi dyan, mga tugang ang tungkol sa mahiwagang tanog. Yeah. Alright. Sige. Haberday na lang. Haberday. Ang sa tuya tabi na mga okay na, wala na. Ay kita daw sa Facebook natin. Igwa tabi kinaka mga greetings ta so mga texter ta medyo okay na nabasa ta na tabi in the morning. Sandali lang ha. Tingnan natin ang sa tuya na mga Facebook. Oy nay ko po dakol na ini ha. Dakol na tabi ini. Good morning, Manay Lydia Bisonya. Tabi dyan sa Santa Teresa, Malilipot, Albay. Happy birthday po sa mabuoto na Kapitan kan Villa Hermosa, Rapu-Rapu, Albay. Warang pangaran o gari. Basta so Kapitan kan Villa Hermosa, Rapu-Rapu, happy birthday. Elisa Fajardo, maura na pagkaaga, stay safe po. Good morning. Rolly Alvarado, maray na aga tabi, Henry M. Asin sa gabos na parantabay sa DCGB na sa listening ngaya from Pasay City. Salamat amigo. Edis Quejo, maray na aga, Roosevelt Dib Luis. Lifted na po bang pasok sa Legazpi? Iyo po. Abi Belleza. Good morning tabi sir. Dr. Abi Belleza. Amigo, long time no siya. Itakanan na iling. Maray na aga tabi si mo. Good morning, pabati po sa madihon kong si Emily Nato. Thank you. Good morning, Emily Nato.
po. At saka good morning tabi sa kay Ilong ng Bungabong, Kamalig Albay. Sabi ni Charlo Nas. Yan, ha? Marivic Olivar Besmonte. Good morning. May pasok po ba? Wala na po. Ay, mayroon po. But memories remain. So may mga klase tabing Sabado, igwan na tabit. So mga suspension po kaso hapon kan klase dahilan sa orange warning, orange rainfall warning, lifted na po. Lifted na po. Kaya may trabaho na po as in klase na ngunyan na aldaw sa mga eskwelahan na may klase pong Sabado. Happy birthday kay Jillian. Happy birthday. At saka happy birthday po kay Samuel Villanueva Laines ng Virac, Catanduanes. Happy birthday, tabi Samuel Villanueva Laines ng Virac, Catanduanes. Okay, sige po. Happy birthday, good morning tabi sa imo amigong Renen. Salamat sa mga pigpapadaramong mga samno sa pagkabuhay. Mga magayon, mga interesting topic. Salamaton, tabi. Good morning, Renen. Diyan sa, saan ka na Renen na-assign mo niya? Basta diyan sa Catanduanes, Bato or San Virac, Catanduanes. Renen de los Reyes. Paningit sa Morning Hirit. Mga dagdag karaman sa Morning Hirit. Mga tugang, mga dagdag na kaaraman in the morning. Digdi po sa DCGB. Aram daw nindo na may pagkakataon kat nakaaging panahon ng asin pinag-iriwala na nagresulta po sa matinding rayot. Salbatana di. Pigiriwala ng asin. Susog mga tugang sa pag-aadal. Asin informasyon. Kan taon 1316, nagkaigwa kirayot ang buong nasyon kang Inglaterra. Iyan na Great Britain ngunyan. UK, yan na pigapon na United Kingdom. Nagkaigwang rally, nagrayot ang mga tao. Dahilan po sa shortage mga tugang ni asin. Dahilan po sa kakulangan ni asin. Kasarabay databi ang sendapang problema dahilan ta halos na ubos na nagadan. Ang sendatabi mga tugang na mga hayop, ang sendang mga tupa, itong mga sheep. Dahil mga tugang tanagaygo daw tabi ki mysterious disease sa sendatabing mga hayop na pinag-ataman na nagresulta po para ini magkagaradan. Ang asin kan mga nakaaging panahon, iyong pigagamit po para sa pagpreserbarin mga pagkaon, mga tugang sa lalo na sa sira, asin karne. Kaya kan mawara so asin, nagkaribok databi sa mga tao, uyog-uyog yan. Iyo, totoo ini. Kami kayo, wala man kami ki refrigerator sa bulod, naman sa Sorsogo. Wala man kami kaan. Kaya pag nagbabakal so ina, mi kayo ki kadakol na sira, ang pigigibo mi ka, ang pigihiram, aramuro na lang hiram. Pigihiram, iyan na asin, iyan na sira, islicean iyan mga tugang kikutaw. Lilaugan ang kiasin. Ang asin, iyo po nakakapreserbar mga tugang kansira. Pag yan napipreserve niya, mga tugang ang sira ka ito. Kaya pag prinito mo, maskad na siya. Pero nakakapreserbar tabi mga tugang ang sira na awang asin na ang sira po dahil po na raraot. Araw pa lang kay tuman, duman mga tugang sa Inglaterra. Yan nga ng karne, ibugtak mo sa asin, nakuro na asin, napapreserve po yan. Advance happy birthday po sa lalab ko na si Ruben Barcelon, September 15, birthday niya po. Salamat.
Happy listening sa kabos na mga taga Piña Francia Daragalbay. Nakatutok po sa programang Morning Hearing. Good morning, Tabi sa Indo, Gabos. Paningit sa Morning Hirit. Yan ang mga dagdag na kaaraman sa Morning Hirit sa DCGB. Tuloy-tuloy ang mga balita. Mga nagbabagang bareta, hali po dyan sa luwas. Joshua Bino, Kamin Joshua. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paratabay. Sa dagdag niya itong bareta, may bago ng Municipal Fire Marshal, ang Bureau of Fire Protection o BFP Daraga Albay. Ini sa persona ni Fire Senior Inspector Mac Kevin Marqueses. Alining Pulanggi, asin na ilipat na digdi sa munisipyo kan Daraga Albay. Ang sinalidahan kay ni iyo si Fire Senior Inspector Amor Lagilies. Nangunyan, na-destino naman sa munisipyo kan Ginobatan Albay. Sa pakipag-urong tatabi BP Henry kay Fire Senior Inspector Amor Lagilies, epektibo kan Setyembre 11, 2024 ang pagsalida ni Dani Puetmin ang pag-alik niya sa Daraga Albay at ang pagkadesignar man kay Marqueses bilang bagong Municipal Fire Marshal. Katakod ini o dara na ini kan mga pagbalasa ni mga fire marshal sa manlain ng mga munisipyo dahil sa pagbabaguman ni regional director kan nagsabi ng ahensya. Sa Bureau of Fire Protection Regional Office 5, nagretiro na ang dating regional director na si Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon. Asin kaso o sinalizahan ini ni Fire Senior Superintendent Achilles Santiago na yun niyan ang nagtutukaw na acting regional director. Kaso Odma kan ginibo kan mga provincial fire marshal asin iba pang mga opisyal kan Bureau of Fire Protection digdi sa Bicol Region an cortesia o courtesy call formalmente digdi kay Santiago bilang sa indang acting regional director kasuodma kung kaya nakapag-uron-uron na ang mga leaders kan Bureau of Fire Protection digdi sa Bicol Region sa bagong liderato ni Fire Senior Superintendent Achilles Santiago. Mantang digdi sa Daraga, sa satuyang pinagbabante na area, ang Municipal Fire Marshal, iyo si Fire Senior Inspector Mac Kevin Marqueses. Yang tabi BP, an update, ali digdi sa luwas with Boy Joshua Bino, BCGB. Salamat Joshua sa report. Hali po dyan sa luwas. Mientras tanto, tuloy-tuloy ang mga balita. Dumang kita kay Jomar Bien. Aramon ta daw mga tugang ang mga dagdag na report. Kamin Jomar, good morning. Salamat, good morning sa mga parantabay sa ordinansa at ipinagbubusol dito sa Sangguniang Panglungsod kan Tabako tangani na siguro na ang mga residensya tapos na residensya sa sugad ikuang sa diring sanitary toilet o CR ang ordinansa na ipinagbubusol ni Kagawad Preciosissima Tango, ang chairman kan Committee on Health, Nutrition and Sanitation sa Sangguniang Panglungsod kan Tabako. Iyo ang katuyuhan na makapag-provide man ang lokal na gobyerno kan Tabako ng pundo para matabangan ang mga pamilya na ininadaipanin sa diring sanitary toilet. Huli kayo ni sa maabot na Martes, magkakaigwa ng public hearing ang komitiba kung saan imbitado rin mga punong barangay officials kan malalay na barangay kan syudad kan Tabako ang ani na maaraman gustong makatipon ng datos ang komitiba ali sa mga barangay officials para aramon kung arin sa sayda mga residentes, mga residensya sa sayda barangay ang daimanin sa diring sanitary toilet
Asin kung paano pagdidispatchar ang mga human waste kan mga ini. Sinabi ni Kagawad Tangko sa pagkikimagawala ng DCGB News na maawat ninda na makaalukar ni pundo ano ka naggobyerno ng pambakal ng mga toilet bowl na i-distribuir digdi sa mga pamilyang ini para matabangan sila magkaigwan sa diring sanitary toilet. Asin makabilog naman ng ordinansa na posible na pag-abot kan panahon na magpag-bilog pa rin mga programa, may koreksyon digdi. Asin pwede man na makapag-penalize duman sa mga residentes na sa land system kang pagtatapokan sa indang mga human and kasabi na ang mga animal waste o itong mga sa ataman ninda. So, iyan tabi BPNV na mga dagdag na impormasyon na haliligi sa Ciudad ng Tabaco, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Halip po dyan sa luwas. 5 minutes bago magamot ang alas 6. Din pagkaaga, mga tugang sa DCGB. O, text na po. Ito, sandali lang may text pa kita. Tabi sa tuyang number. Mga taga-Lapu-Lapu, Legazpi. Ano ini? Ay, bareta ini. Ano ini? Sige, tayo forward ko daw ini. Papalo up tatabi ni tungkol sa baretang ini. Salamaton po sa informasyon. Bareta ini Sige daw. Alamin natin ang mga istoryang yan. Sige, totoo lang tayo ipa-verify ta Okay, sige po. Magatugang 4 minutes na lang. Alas 6 na nin pagkaaga sa satuya na programa. Magbabalik ang morning hirit. Magalipas lang kan mga patalasa. Henry M. in the morning. Henry M. Ang mga bareta po susunod na. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konvenyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang
ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras Pilipinas, alas 6:01 po ni Naga. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta kanalaw. DSWD Bicol nagtaunin ayuda sa pamilya kan 17 anyos na grade 12 student na naligis kan tren sa barangay Inarado, Daraga, Albay. Rinibong mga parauma sa Bicol Region na benepisyarana kan sobra sa 86 milyon pesos sa kantidad ng intervention kan Department of Agriculture. Congressman Joey Salceda may napili na running mate sa pagiging vice-gobernador pagabot kan 2025 election. Sa lado nasyonal, bayadan kan mga pasyenteng nasa level 3 hospital nationwide, inilibre kan gobyerno bilang regalo sa ika-67 na kumpleanyo ni PBBM. Kibuloy nagplead ni not guilty sa kasong child abuse. Sa ibang nasyon, Pope Francis pinag-inganyar ang mga opisyal kan Singapore na tutukan ang tamang pasweldo kan mga obrero. Sa business news, panibagong pago nin rollback sa masunod na semana, inanunsyo kan Department of Energy. Mga tips para maiwasan ang foodborne diseases na peligro hatod kan pagbaha, ipinaluwas kan WHO. Detalyes, mga tugang kan mga bareta sa lado lokal. Rinibo po na parauma sa Bicol Region ang nabenepisyohan kan sobra sa 86 milyon pesos
na kantidad nin mga interventions na itinaok ng Department of Agriculture sa Bicol kasabay kan kumplianyo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sigon sa DA Bicol, kaibahan sa mga pigdistribute ninda ang banhi, fertilizers asin mga kagamitan sa pagtanom. Maabot man sa 52 million pesos ang tabang na itinao sa probinsya Canalbay. Sobra sa 8 million pesos sa Camarines Norte, 9.7 milyon sa Camarines Sur, 500 mil pesos sa Catanduanes, 11 milyon sa Masbate, asin 3.4 milyon sa probinsya Can Sorsogon. Nagtao ang Department of Social Welfare and Development nin Tabang sa nabayaan kang pamilyang 17 anyos na estudyante na nagadan kan September 10 sa barangay Inarado, Daraga, Albay matapos maligis kan nagaaging tren kasuhapon personal na binisita ni DSWD Bicol Regional Director Norman Laurio ang residensya kaini para maitaw ang 10,000 pesos na asistensya sa aram kan assistance to individual in crisis situation asin ang sarong guarantee letter na minakantidad ng 30,000 pesos para sa funeral expenses. Apera kaini, anama kan biktima makakaresibin ng tabang sa pagikan ayuda sa Kapos ang Kita program mantang antugang kaini na pigbabalidate man para sa educational assistance. Nanindugan si Laurio na ang ahensya na handa mag-extender nin tabang sa mga Bicolanong nangangaipo asin nabibiktima nin mananlain na circumstansya. Congressman Joey Salceda, mga tugang nakapili na nin vice gobernador na sa iyang magiging running mate sa maabot na 2025 elections. Ang sining na bagay itinuga na kaini sa publiko. Detalye kang report kay Jimmy Nasalita. Kinonpermar na sa DCGB News ni Congressman Joey Salceda kasahapon na ang magiging vice governor niya sa 2025 election iyo si Diday Ko, tugang ni Saldico. Opisyal nang ipinahayag kan congressman kan 2nd District kung saan basado sa saya sobra kakwalipikado para maging katuwang niya sa pagserbi sa mga albayanos ang sayang running mate. Sa ngunyan, establisado na ang kandidatura ni Congressman Joel Salceda pagka-gobernador kung saan dakulang hapot na sa nangunyan kung si sayan posibleng makakalaban niya sa kargong gobernador pagabot kan 2025 election kung saan sa ngunyan dahil pa manin naglalantad na pwedeng maging kalaban niya sa parihas na posisyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Panyato, mga tugang na mga bareta, 1.1 milyon pesos na illegal na droga na kumpiskar kan mga personahes kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA duman sa Camarines Sur. Sa sarong 34 anyos na lalaki na konsideradong high value target ka nakalis na daw. Sinabi kan PDEA na nangyari ang buy-bust operation sa barangay Binagre, Tigaon, Camarines Sur. Nakuha sa sayang posisyon ang poco más o menos 525 gramo nin pinagtutubudan na shabu, mga drug paraphernalia asin doang pistola na may live ammunition. Ang sinabi ng persona nasa kustodya kan PDEA Camarines Sur mantang siya nakakahampang sa kasong pagbayular sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2022 asin ang Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act. Report, hali po dyan sa luwas Oplan, Tabak, kang Tabaco City Police Station, efektibo kontra sa krimen. Report kay Jomar Bien. Epektibo para maibitaran ang posibleng mga pangyayaring krimen dito sa syudad kan Tabaco, ining ilinansar na programa kan Tabaco PNP na Tabak o Tabaco Pantay Kaligtasan. Saro ining enhanced police presence and foot patrol na programa kan Tabaco PNP. Ini ang ipinahayag sa DCGB News ni Police Lieutenant Colonel Edmundo Cerillo Jr. ang officer in charge kan Tabaco PNP. Sinabi kan Chief of Police
na magkuhan kan implementar ninja ang programang ini kan tabako PNP na riparo ang signifikanting pagbaba kan crime rate digdi sa syudad kan tabako. Dalang kapatunay lang na positibo ang epekto kay ini para sa pag-ibitar o sarong tigyapon din ang proactive community policing para maibitaran ang mga krimen digdi sa syudad kan tabako. Katakot kan bagay na ini sa naunambita na programa kan tabako PNP sa nakalisa ng sarong simana nakapag-rehistro sila in 129 mga nasita asin na isyuhan in mga citation ticket 111 digdi ang sa provincial citation ticket asin na 18 ang city citation ticket delan sa mga pagbayular kan mga traffic violation asin na ordinansa na kapag record man ang tabako PNP in aresto ng mga wanted persons digdi sa syudad sa nakalis na simana sa Rodigi ang city most wanted person. Apoy na kaya na nakakumpiskar man sinda in 21 gramo nin illegal na droga kasin arestado ang sa mga pinagtutubunan na medyo makusog-kusog na drug pusher digdi sa syudad kan tabako. Kadagos ang pangapunan ni Lieutenant Colonel Cirilio sa publiko asin sa mga barangay officials maging vigilante asin i-report tulo sa tabako PNP ang anuman mga suspitsadong mga individual na pigiling-iling linda na pwedeng makapagdara o maging kausa ng krimen digdi sa syudad ng tabako. Yan ang report ng DCQE. Oras Pilipinas, 10 minutos. Makalipas ang alas 6 ng aga. Report, hali po dyan sa luwas. Department of Health Bicol. Preparado na sa MPAX maski wala pa man in kaso sa Bicol Region. Joshua Bino sa report. Wala pa nin kaso nin monkeypox o mpox na nakaabot digdi sa Bicol Region. Alagad preparado na ang rehiyon asin ang Department of Health o DOH Regional Office 5. Ini ang tinaawan doon ni Dr. Rodolfo Antonio Albornoz, ang Regional Director kan DOH Bicol Kunsain Sigunsaya. Pagi ni kan sa indang mga preparasyon o pagpasiguro na dahil makalaog digdi sa rehiyon ang nasabing ilang o ining MPAX. Sigun kay Albornoz, coordinated na ang mga local government units sa bilog na rehiyon. Siring man preparado na ang mga ospital para sa MPAX na ini. Sa paliwanag ni Dr. Aurora Teresa M. Daluro, ang head o pamayokan Regional Epidemiology and Surveillance Unit ng DOH Bicol, ang MPAX na ini nagadara ni malubhang pamamantal asin pagluga pa mga lugad-lugad sa pandok kamot asin iba pang parte kan lawas may sabay pa ining kalintora pagkulog nin lawas asin paghubag nin mga kulani. So kung may namati sigun kay Daluro nin siring na mga sintomas magpakonsulta tulos sa mga health center. Ang lesyon kay ning MPAX nagpupuon sa mga butlig na pwedeng magmaltos, magrarom, maglugad, asin magtubig, asin magkaigwanin na langib. Kung kaya sa pahayag pa ni Dr. Daluro, tangani na nga makaiwas sa hilang na ini, siguraduhon na perming maghugas ni na kamot, perming magsanitize din mga gamit, lalo na itong mga bagay na perming pigagamit o kaya pigkakapotahan kan mga kadaklan maski sa laog ka narong. Di kayan man ang close intimate contact sa iba, tangani dahil ng magkalat ang virus. Sigun kay Daluro, bako malinisiring ka na COVID-19 na bako masyadong marabas maglakop. Kung kaya ko na mahihiling ang mga restrictiones pag-abot sa MPAX bako kasing higot kay itong uminaging pandemyang COVID-19. Alagad mas maray man girari na magpasiguro, permisa ng mantineron ang kalinigan sa lawas, tangaling ng makalikay sa MPAX, asin iba pa ang klase nin helang.
Dag na balita, Joshua Bino, DCGB. Mga tugang 14, makalipas ang alas 6 ng aga, magbabalik kita sa iba pang mga bareta, makalipas lang po kay ni GB News Express. News Express. GB News Express. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Kito, liglig sa puso ko, madaba kong segundo distrito. Kaito pa permi nang nadudulukan, maski wala sa pwesto nagtatabang. Kito Salcedo ko ang ngaran, kada ko lang naginibuhan. Sa atong kasuro, basta sa pag-asenso, may konkretong mga plano. Asin programa para sa tawo, dire-diretso at benepisyo. Tunay na malalaoman na, serbisyo ko, ito ang totoo. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, may regalo sa mga pasyenteng nasa level 3 public hospitals ang sa bilog na nasyon si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sayang ika-67th birthday kasuod ma, September 13. Sinabi niyang simbag kan gobyerno, akan bayadan kan mga ini sa ospital, kamaabutan ninda na matamangan ang mga namanuaan na may pangangaipong medikal. Sa separadong pahayag, sinabi kan Department of Health na sisimbagon kan gobyerno ang gabos na inpatient, outpatient as in emergency medical services sa gabos na level 3 public hospital nationwide. Alagad, para ma-avail ini, sinabi kan DOH na dapat magsairarom ang mga pasyente sa interview as in evaluation sa medical, social services kan mga ospital. Nagsumiter po ni not guilty plea sa Quezon City RTC Trial Court o RTC si Apollo Kibuloy may kinaraman sa kasong child abuse. Minot siyang nag-plead ni not guilty sa kaso kaining qualified human trafficking na kinakaatubang sa Pasig RTC. Inang primerong pagkakataon nalagampang siya sa korte, not guilty man ang ilinaog na plea kang apat niyang kairibang akusado. Ang arraignment o pagbasa nin demanda sa iya sa Quezon City RTC ginibo online. Sangon niya, nagka-detener si Kibuloy sa Philippine National Police Custodial Center sa Campo Crame sa Quezon City.
Mga tugang, iba pa niya to na mga bareta ngunyan sa lado nasyonal. Inanunsyo po ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang minimum price kan paroy na 21 pesos kada kilo sa panahon nin aranihan. Sa ginibong paglansar kan Agri, Puhunan at Pantawid Program, sinabi kang Presidente na matabang ang National Food Authority o NFA sa pagbabakal nin 5 toneladang paroy sa nasabing presyo sa harvest season. Diyan doon kang Presidente ang pangako kan gobyerno na magtaon nin padagos ng suporta sa pagi kan iba-ibang serbisyo at programa kaibahan na ang kadiwa market, job fairs, scholarships, asin tabang medikal sa mga pampublikong ospital. Mientras nakaibahan ang Department of Agrarian Reform o DAR, pinanginutan man kang Presidente ang distribution kan certificates of condonation with release of mortgage o COCROM cockroom sa mga agrarian reform beneficiaries o ARBs. Personal na itinaon ni PBBM ang cockroom sa 10 na piling ARB sa probinsya. Apera digdi nagtaoman ang presidente nin 41 million pesos na kantidad nin agri-credit checks sa 480 na ARBs na nagre-representar sa 12 na mga agricultural reform beneficiaries or Agricultural Reform Beneficiary Organization o ARBOS. Ngunyan pa lang, sinabi na ni dating Senador Bam Aquino na dapat pakusugon kan Department of Trade and Industry ang pagbabantay sa mga supply ng Noche Buena products para masiguro ana dai maitas ang presyo kan mga ini. Sigon kay Aquino, ini para masiguro na tama ang supply sa merkado kan mga produkto na gagamiton sa pag-abot kan Pasko. Paliwanag ni Senador Bam na pinagsasamantala kan ibang mga negosyante ang sitwasyon asin ini ipinagluluwas na mga stocks kan Noche Buena products para maglangkaw ang presyo ka ini pagharanin ang Kapaskuhan. Apera digdi, pinag-abisuhan man kan dating senador ang DTI na pakusugon ang monitoring laban sa substandard na Christmas lights para dahil mabugtak sa alanganin ang buhay kan publiko. Si Senador Bam ang nag-serving chairperson kan Senate Committee on Trade and Commerce and Entrepreneurships kaluminaging 16th Congress. Pinuntirya kan Kamara de Representantes na aprobaran sa ikatulo asin pinal na pagbasa ang propuestong 2025 national budget na nagkakantidad din sa 6.352 trillion pesos bago ang primerong recess kang 19th Congress sa September 25. Sigon kan kay House Committee on Appropriations Senior Vice Chairman asin Marikina City Representative Estela Luz Kimbo na ang deliberasyon kang plenaryo sa propestong budget mapoon September 16 ninaga. Inot nang nasalang ang general principles na iyon basehan sa pagbilog ng propestong National Expenditures Program. Bako arog sa deliberasyon kan committee, sinabi ni Kimbo na dahil direktang makakasimbag ang mga opisyal kan ahensya sa mga hapot kang kongresista imbes ang mga kongresista na sponsor kan sa indang budget ang pwedeng sumimbag para sa inda. Sinabi ni Kimbo na debate na ini sa pagultanan kan mga miyembros kan Kamara. Sinabi ni Representative Kimbo na pwedeng matabangan kan mga ahensya sa indang budget sponsors sa pagikan pagtaodigdinin kinakaipuhan na impormasyon. Enot kay ni naprobaran kan Appropriations Committee na pinamamayuhan ni Ako Bicol Party List Representative Elizalde Co ang pagbawas sa propestong budget kan Office of the Vice President gikan sa sobra sa 2 billion pesos gigibo na sa naining 300 o kay gigibo na sa nang 733 million pesos. Ano ibinawas na budget ibabalyo sa Department of Health as in Department of Social Welfare and Development na iyon magpapadagos kan pigigibo na pagkatao kan OVP nin mga financial assistance sa mga nangangaipo. Bareta sa luwas kan Pilipinas, makalipas po kay ni GB News Express. GB News Express. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, ganado. Sa pamilya, ganado. At syempre, kapag good times, ganado.
Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay ganado sa kalusugan! Liverade, it's liver lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. Paano ka natulungan ng Malasakit Center? Ako po si Annabel Dumlao, alkalde. 10 years na po ako nagde-dialysis. Sobrang laking tulong po talaga yung Malasakit, lalo na sa mga gamot namin. Sobrang nakaka-proud na nagkaroon tayo ng kagaya ni Senator Bongo. Napakalaking tulong po talaga. Bilang pasyente, sinasabi ko talaga na Senator Bongo talaga the best. Mahal na mahal ko po kayo lahat. Salamat po sa inyo. Si Mr. Malasaki Bisyo, ang magserbisyo, Senator Bongo. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo. Congressman Didi Cabredo, asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para para siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Ta sigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Arog kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ang sa indang clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8, sagud alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street, Sagnin, Legazpi City. Sa inutan sana kan APEC o mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch. Sa Tabaco, sa inutan sana kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City, sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. GB News Express. GB News Express.
Mga tugang, padagos kita ngunyan sa mga bareta. Bareta ngunyan sa Luwaskan, Pilipinas, hinagad po ni Pope Francis sa mga political leaders kan Singapore na dapat magkaigwanin tamang pasweldo sa mga foreign o dayuhan o obrero duman. Sinabi ni kan 87 anyos na Papa na dapat, o Santo Papa, na dapat matawaran ni special na atensyon ang mga nagitios asin mga may edad na. Importante man na matawanan ng proteksyon ang mga dignidad kan migrant workers. Ginibo kay ang pagtripon sa sobra sa sangribo na mga politiko as in civil as in religious leaders. Tinawanin doon kan Santo Papo na nasabing obrero may dakulang kontribusyon sa pagrambong kan ekonomiya kan Singapore. Igwaman ng sobra sa 1.1 milyon na mga foreign workers sa Singapore kung saan maabot sa 290,000 digdi ang mga domestic workers as in sobra sa 441,000 na obrero sa construction as in barko. Kada klan sa mga inihali sa kataning na nasyon kan Malaysia, China, Bangladesh, India as in magin sa Pilipinas. Business News. Business News. Mga tugang, marahay na bareta. Good news! Dahil may panibagong pago ni oil price rollback sa maabot na Martes, September 17 sa pahayag kan Department of Energy Oil Industry Management Bureau sa paagi ni Assistant Director Rodela Romero. Sinabi kaini na may maluyang global demand ang dahilan kan pinaka bagong oil price adjustment. Sinabi niya na bawas presyo kang kada litro nin gasolina magakawat nin 90 sentimos sa kod 1.20, sa diesel 1.30 sa kod 1.60 kada litro, asin ang kerosene o gas may rollback man na magakawat nin 1.50 sa kod 1.65 kada litro. Health News, mga tugang, aramon ta daw pan istorya kasabay si News Director Mar de la Cruz. Ali po dyan sa News Base, kan DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, Billy. Ang baha, nagbabalangkaw ng risiko o peligro na tamaan ng foodborne disease ang sarong individual, sigon sa mga eksperto sa salud sa Kinaban. Sa payag kan World Health Organization o WHO, silang sinabi na dapat isa-isip pasintandaan pirmi ang mga minasulod na food safety tips para mantinidong ligtas. Primero, ibitaran ang mga hilaw asin bago lutong pagkaon o pera na sana kung ini nauubakan. Lutuunin marahay ang pagkaon asin kaunon ini mantang mainit pa. Dahil magsarin nin lutong pagkaon sa labang panahon. Mantiniron na may takop ang pagkaon asin initon bago kakanon. Mantiniron na malinig ang mga gamit na panluto o kitchen utensils. Pati na mga plato, kutsara asin tinidor asin magugas ning kamot bago magkapot nin pagkaon. Health News from Newsbase, Mardila, Daing Iba. Pag-asa DOST, aramon tadaw pang report kasabay si Melvin Almuela. Just marahay na pagkagapo sa mataga DCGB. Asin sa gabos na tagapakinig asin nagsusubaybay kan DCGB. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Southwest monsoon o habagat ang padagos na nakapekto sa Surcan Luzon, sa Kapisayan asin sa Mindanao. Mantang trap ng tropical storm na si Vin ka na dating tropical storm na si Fergie ang nakapekto sa natatadang parte kan Luzon. Asin kasabagong alas 3 ng pagkaga, ang tropical storm na si Fergie ay nasilwas na kang Philippine Area of Responsibility at pigakarkulong na sa distansyang 1,215 km. Sirangan norte, sirangan kang extreme northern Luzon sa coordinates na 25.4 degrees north, 132.6 degrees east. Taglay ang kusog na paros na apat sa 85 km per hour. Asin pagbukso ng paros na apat sa 105 km per hour. Naghihiro pa siring sa Sulnopan, Northwest Sulnopan sa rikas na 20 km per hour. Ang tropical storm na si Fergie ay pigilauman man na pwedeng magtama po sa may eastern portion kang mainland China. Mantang bagyo ay din naman
indirektang nakakapekto sa anumang parte kang Kabikulan. Mantang digdi sa Kabikulan, magkaka-experience siya ng mga pag-uran, dulot naman ng Southwest Monsoon o habagat. Ang paros ay moderato, sagkot sa magkusog, nahali sa source sulnopan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kaligatang kang Kabikulan magiging moderatos sagkot sa mahalon. Temperatur pigila umampoon 25 sagkot 30 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:34 ning pagkaga. Asin masulnop at yan na alas 5:47 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela reporting live halidibdi sa DOS. Pag-asa Ligas. Mga tugang sa inyong nadangog, ang kabilugan kan mga darakulang bareta ng aldaw, halipudigdi sa News Base kan DCGB. Sa pangaran ni News Director Mar de la Cruz, kasabay dyan si Angel Mostaza, sin Jenny Balyaran. Siring man mga tugang report kan Mega Force Patrol, halipo dyan sa luwas. Sa panginginot ni Chief Reporter Jimmy Nasalita, kasabay niya to si Ronald Baldo, yan pa ang GB News Express. Ani pa pang mga bareta sa Morning Hirit, masunod, makalipas lang po kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. SB19 here. Ano atin? Atin to, chicken McDo. Much malaki, much juicier, much crispier to. Versus previous recipe. Better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Parami na tayo. So in love sa chicken McDo. Para sa'yo at para sa atin. Ang better chicken McDo. Atin to, chicken McDo. Bigger, better chicken McDo. Versus previous recipe. Dried through for a McSaver Sulit Busog Chicken McDo meal, 99 pesos lang nationwide. Ano man ang atubangon ta, sigon si Shine, perming kaibahan ta. Servisyo niya na matean ta, Legazpi City feels so good. Ang sabador na malalaoman ta, sigon si Sunshine Imperial. Gabos sa sektor, tinatabangan niya, serbisyong Sunshine Imperial. Programang sanidad ang sinpang salud, para sa gabos na Legazpenyo. Pagbati hali sa Presidente kan University of Nueva Cáceres, Dr. Faye Lea Patria M. Laurana. Sa gabos na mga Bicolanos, asin devotos, kan sa tuyang mahal na ina, gusto kong ipaabot ang pakikisumaro hali sa University of Nueva Cáceres. Maugmang fiesta ni Nuestra Señora de Peña Francia. May her intercession always be our guide and protection. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Iniimbitara ng gabos na makisumaro sa Angkop Global Walk 2024 kan Couples for Christ. Sa kantidad na 300 pesos pataas, dakulang tabang ini sa mga kaakian na muyang makapagtapos kan sa indang pag-eskwela. Ang Couples for Christ Angkop Global Foundation Incorporated sarong katolikong organisasyon na maawot na makatabang sa mga pamilyang nahahampang sa pinansyal na kadipisilan tangani mapatapos ang sa indang mga kaakian. Ngunya na taon, ang tema kan Angkop Global 2024 iyon Walk in the Light na inspirasyon hali sa surat ni San Juan. Taon ang fundraising event ini kung sain sarabay na naglalakaw bako lang digdi sa Pilipinas kundi sa manlain-lain na partekan kinaban para makalikom nin pondong makakatabang sa mga eskolar asin mga seminarista. Digdi sa Albay, magkakaigwanin paglakaw sabay-sabay sa Legazpi City, Ligao City, asin Santo Domingo sa maabot na Setyembre 28, 2024 alas 4 ning hapon. Para sa iba pang detalyes, hanapon asin mag-message na sa FB page kan Couples for Christ Albay o kay Kuya Errol Adornado sa cellphone number 0910-120-3367. Lugod maglakaw kita sa ilaw para sa mga kaakian. Diyos mabalos. Walk, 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 walk in the light. Walking in the light of God.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store, asin Apple App Store, asin hanapon ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Nagdadalog ka mo sa DZGB, kaiba si Henry M. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Uy, alas 6:40, alas 6:40 na po ninaga. Mga tugang, ang mga helang kangatay, arrogant fatty liver disease, alcoholic hepatitis sa cirrhosis, mga helang darakan sobrang pag-inom nin ala ko pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago asin tanganing bog mga tay, kay puan po nasabayan ng protection Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa load asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin na hali sa herb, natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid, antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Soral daw na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugol o mabawasan ang danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wara. Mahirig man uminom o day, mas maray po na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya po, liver lovers, mag-Liver Aid na. Para sa baskog na atay, ang Liver Aid Silimarin Capsule. Mabakal sa mga panginot na botika nationwide. Aramon tadaw Baretang Pinapinit. Bato-bato sa langit ang samaan, huwag magagalit. Good morning tabi kay Dr. Cham. Sabi niya, ang nagsasabi nin totoo halos kinauuyaman nin kapwa-tawo. Iyo ba nang dadi? Maray na agad tabi, primo. Bueno. Good morning kay Bossing Leonito Gaviria. Yan. Saro da tabing staff sa sarong munisipyo. Garo perming nakamurosot. Sagad sa to lang daw ang ugali, salbatana. Pagpigiran ni kan mga residentes, dayda kan ni kayang magtaram nin maluman. Baka may kwan. Baka iniwal. Baka may mga tao talagang araw ganun. Marasa pa, kung araw ka ng atito, dapat din nagtrabaho sa gobyerno. Alright. Si Isay daw ini, para munta daw sa Baretang Kolalaki. Ukuda daw nindo. Si Isay daw ini. Ukuda daw nindo. Ukuda daw nindo. Sisay daw ini. Sisay daw ini. Si Isay daw mananggad ini. Joshua, good morning. Good morning, Bibi. Aha. Good morning sa mga paraantabay. Isay daw ini. Na. Staff sa sarong munisipyo. Garo ng murusot na lamadang. Salbatana. Oh, nako. Murusot na ano ini? Murusot na ano ini na kabayo.
Laban. Ano sistema kay ni? Agad sa to lang da ang raot nin ugali. Para tigahapot kan mga nagdudulok na residentes. Na? Dahil da kay ni kayang magdaram ni sananin malumanay. Ano ba yan? Natayan, tapin ming mainit ang payo. Kay ni. Oh. Nombe. Ikangaya ang maraot kan imahe kan sa imong busing. Baka day na. Baka may bisita. O baka nadagitan o ano. Hindi. Sa bagay, grabe naman kung oralo na nadagitan. Nata, anong fight ni amigo? Si Mayor nga ni ngaya marayon sa na ang ugali. Kaman lugod, nasaro sana sa mga pigsusulduhan. Oho. Grabe man niya kay Toman sa imong budhi. Salbatan, adi. Tandok pa sa nada. Garo himala ng mag-uro Ismail man lamang. Ano ka ngaya allergic sa pag-ulok? Ang best day, may naghapot. Ako'y nahumali. At sa tuwing ikaw ay nakalaw, ang mundo ko'y tumitigil para lang sa'yo. Ang awit ng aking puso. Sana'y mapansin mo rin ang lihim kong pagtingin. Ang yan. Tarong bes, may naghapot. Yaon niya po si Arog kay na Pistoon man dan suminimbag si Be. Ata na nga ni ngayang wara. Pagtalikod kang naghapot, sinundan pa. Makuliton man ngaya iniaw. Tuminaram pa. Atitod. Talaga may sabi kang texter, may sabalanak nga yan. May sabalanak. Grabe nung bang balanak. Ngunyan. Sabi ka nakadangog. O para man nga naghapot. Residente ba nga yan? Bako ba nga maraot ang paghapot? Correct. Makahapotan kan banwaan. Iyan ang hapot. Dapat masimbagan kan mga nandunong dan. Iyan ang hapot. Para naghapot sa banwaan, dagit siya. Correct. Ano man si. Residente nga iyan. Iyan ang mga dapat ang serbihan. Kaya nga ni ngaya kita binarugtak magtrabaho sa munisipyo. Tangali magserbisyo. Bako para mag-feeling madam. Iyan mo lang ganda. Di na ito. May mga araw pa ka din. Tawanan mo ang iyong problema. Ulit. Tawanan mo ang iyong problema. Di kaya salbatan ng Freddy niyo. Nagpasaway ka noy. Relax lang ang pagkanta. Tawanan mo ang iyong problema. Ngunyan. Ngunyan. Agapod ki madam. Murusot na lamadang. Smile. Ano ang pagpagto ka daw tabi na so smile? Ano mo ng smile? So smile baga? Bata sabi ni Councilor Milabal, nag-uran nga noy. Pumundok ka nga ito, nag-uran. Anapun kan nga ni Councilor Mila, pampakalma sa uran. Pamparelax sa uran. O ngunyan, ano na? Ngunyan, marusot mangyaray. Mangyari sa mauraro mo na. Hindi ko talaga imagine ang itsura kang lamadang na medyo morosot. May kanta ba kang sa Bee Gees, di ba? Ano nga nang kanta kang Bee Gees? So, Smile? Smile, an everlasting smile. I found that the world
is right. It rains every day. Di ba pampala nito sa batadang ito? Awinda. Sige. Pangyari man sa mora ro. But nata daw ta unlike man mga original singer na araw kang boses. Talent mo man talaga. Nata daw ito na araw ko talaga. Kung medyo kaya ang problema pag nagdakula ka sa bulo, dakul na natong yun nakakaraot eh. An everlasting smile. I smile can bring you near to me. Don't ever let me find your gun. that would bring the tears. Sama na, tabing luminawa sa Parsikuan, tabing luminawa sa PRC per day. Tama na. Tabing luminawa baka magka-problema kita eh. Sabi na luminawa sa Kuan. Okay. Tabing luminawas na sa bagyo. Problema tayo yan. Pagabot kang alaw. Okay. Kumilusog. May? Kumilusog. Yung naguran. Sinabi na. Okay. Okay, bati yung kumipis yung mga taga Tangid Sugod Bakakay Albay. Mga taga? Tangid Sugod Sugod. Bakakay. Oh, okay. Antonio Cruzes. Mula sa Icho Road na Mendoza. So clean. Nagaling ka na kan, Joshua? Galing ka na kan, kaya na ko na yan, gari tagline, brand, established brand, tagline. So clean. So good. Mga taga-sugod. Maray naga po sa Indo. So clean. So good. So good. Okay. Joshua, this is Judy. Pasiguro. Joshua. Baretang kulilap meet. Bueno. Sandali lang Good morning. Iguaman digdi. Sandali lang Iguaman digdi siring kansa mo sa barangay me. Huna niya sa diri niya ang barangay. Iguaman pala dyan sa Ginubatan. Sa saro daang barangay. Iguaman pala. Nagkakon man talaga, nagkakalakop man talaga mga tugang anarog ka na sitwasyon. Anong oras yung schedule kang burnout dyan sa Kwan? Dyan sa, dyan, may burnout ba ganun yan, di ba? May burnout ngun yan Storyang may init, pamahawan sa morning hirit. May burnout ngun yan, mga tugang na napiktado, iyo tabi ang kadaklan dyan sa Southern Barangay kan Legazpi. Pasisiring po dyan sa nito, apektado man so nagkaperang portion tabi kan daraga. Duwang aldaw yan, ngunyan buda sa aga. Tama ba? Ito na, kung akong pig news me kasuhapon yan, may burnout tabi ngunyan, may danta, balikan ko So scheduled na brownout tabi, ngunyan na aldaw, mga tugang pasiring po dyan sa nito, going to nito tabi yan So, na pag-burnout na in fairness man po sa Aleco na iyan na pinagigibon nindang iyan, yan po ang rason, excuse me po, yan po ang rason, yan po ang magiging solusyon, yan po ang magiging solusyon, mga tugang sa problema sa low voltage, dyan po sa nito, pasiring po dyan mga tugang sama nito albayo. Kaya alat-ala tsaga-tsaga sana. Anyway, kung man tabi siguro sa aga mainit na Tarayo na mga tugang si Kwan, harayo na bagaso. Nagluwas na sa PER, sa PAR, mga tugang si Ferdy, naglaw ka sa hapon, luminawas ng ngunyan, mga tugang na aldaw, na agang ini. Kaya po, gari sa aga, posibleng magmaray-maray ang panahon. Kaya baka man gawin masyadong maalingahot. Pero, mga tugang tabi,
September 14 and 15. Ngunyan pong aldaw, buda sa aga, dyan po iyan sa mga apektadong barangay Kantaisan, Mariawa, Maslog, Humapon, Barangay Bagakay, Bangkirohan, Imalnod, Bariis, Kagbakong, San Francisco, Buena Vista, Kabugao. Yan. Anislag, apektado man, porsyon Candaraga, Anislag, Villahermosa, Bigao, San Rafael, Nabasan, San Vicente Grande, Buda, Ibaugan. Bilog, mga tugang na munisipyo kan nito. Ang rason, iyo ang restoration kan distribution lines from single phase to three-phase line from Barangay Bangkiron, Legazpi to Barangay Kamauyan, Barangay Kawayan man ito albay. O yan tabi man. Duangal daw sa nang suro sakripisyo yan, mga tugang, tapos magkakaigwa po ki marahin ng voltahe ang kuryente dyan. Tama iwasan mga tugang ang low voltage tabi pag naging three-phase iyan. Nagkusog nga sa uran. Alright, now, kansarungal daw, bisita kang ACCI, mga tugang so Aleco. May representasyon duman so Aleco kaso Friday afternoon nagmeeting. Nakasabay ako sa meeting, mga tugang may concern tabi ang Albay Chamber of Commerce and Industry. Ang sabi duman kan representative kan Aleco, nalingawan ko lang sungaran, dahil ko na take note nalingawan ko lang sungaran, tabi, nang Aleco palan may plano yan na National Irrigation Administration na magbugtak mga tugang nin saro na substation kada munisipyo o syudad. One substation per municipality. Hindi dan makaka-address mga tugang kang Christmas lights na serbisyo kang kuryente, sabi kang representative duman kan Aleco. Ikadua, yuda tabin makaresolver mga tugang kang low voltage na mga kuryente sa supply nin kuryente dyan sa palibot. Ang ngunyan baga, kadahala-halang ka ang system loss mga tugang kan Aleco, ilalo na, sabi niya, habang naghaharayo tabi ang distribution line, nagkakaigwang kay system losses. Yan. Kaya, iyan ang nasa pipeline da ang plano, mga tugang kan Aleco. One, inakuno rin ito, pwedeng magibot. Binayaan ko na ta. Nagprograma nga na kung alas 3 kang Biyernes. Ikaduwang punto, ang Aleco, mga tugang, pigaadala ng pigaapod na net metering. Ano yan ang net metering na yan? Nag-adal na sinda dumanda sa Camarines Norte, pig-implementar kang Kanureco ang net metering. Ano yan? So mga persona, mga tugang na may kakayahan na magproducer nin kuryente hali sa renewable energy. So mga excess ka ito na na-produce, mga tugang, ibabalik, i-share mga tugang sa grid o sa Aleco. Inadala na daaninda, mga tugang sa Camarines Norte palan, sa Kanureco, pig-implementar na kilo-iluway ni na net metering. Iyan na, gusto sabihin, alimawa ngaya ako, ang sa Kuyang Harong, naka-solar panel yan, naka-generate, naka-kwan yan, ano man na klaseng, ano yan, renewable energy, may solar ngaya. Karaklan baga kaya solar, di ba? Naka-solarized yan. Paminsan, sobra mga tugang sa konsumo sa kuryente. Itong konsumong ito sa kuryente, pag ito dait po pag ito dahil naggasto kang may sadiri kang residensya, iyan po mga tugang nawawara. Nasasayang, di ba? Nasasayang. Ngunyan, ang gigibo ka net metering na iyan, may reverse metering system, may install yan sa harong mo, itong excess mo na kuryente na pigagamit mo, na dahil mo nagamit sa aldaw na iyan, mga tugang, itatao mo tabi sa Aleco. Sisigupon ito kan Aleco, mga tugang, buda so Aleco man, i-distribute man ito sa mga lugar na kaipuan ki kuryente. Arog iyang kandang konsepto ka iyan. Ngunyan,
Iyan po, bako man iyan sa gabos na may ang harong mo, igwatabi ki solar, pwede ka, piga-applyan daan, buda, ma-assess man ka ng sitwasyon. Tayo baga ki mga harong na, buda igwa ki, alibawa ngayon ako, may dakulaon akong negosyo, may hospital ako, may eskwelahan ako, ginibo kong solar gabos, sobra sa konsumo ko duman, i-share ko tabi yan sa Aleco. In return, mga tugang, garit kung may bill ka o whatever, iyan tabi, ikog dididak sa imo kan Aleco. Garorog kan konsepto duman sa Amsterdam, duman sa nakadumang kami sa kuan sa may The Hague. So yan, nabubugtakan kang International Criminal Court. Ha? Nakabot nga ni kami duman sa nakalaog lang kami sa compound. Ngunyan tabi go duman susubra mo mga tugang ta. Karaklan duman sa mga harong may panel, solar panel. Mga solar renewable energy nagapractice sa Europe. Bibalik yan, duman kan sa indang, kuan kan sa inda tabing kikoy ko akan grid ninda, kan electric offer at kan electric supplier ninda, ibibalik mga tugang, hindi dara duman sa ibang consumer na kulang na supply. Arog na kan sa Aleco. Pero ngunyan tabi, pigadalan. Pero sabi kan resource person kang Aleco, mga tugang, ang implementasyon da tabi kayan, ngunya nang maapot na 2025. Yan. Ilingon ta kung paano yan tabi, buda kung igwaki mga personang qualified mga tugang sa siring na bagay, digdi po sa satuyang probinsya. Iga-applyan dan, bako man na tamiligwa kang solar panel, nagpatakod ka, yun na, piga-applyan yan, buda i-assess mga tugang kan Aleco. Kaya para may bitaran ang mga on and off kang kuryente, saroan sa mga pwede, buda, saro patabing option, iyan mga tugang na pagubugtak da tabi nin mga substation sa kada munisipyo. One substation, one municipality, one LGU. One substation, one LGU. Gari man sana, one station, one nation. Sa mga radio station baga may mga tagline na di ba? One substation, one LGU. Yeah. Inda kuno rin magibo yan. Mga tugang, salamat. Mabalik pa ako 7:30 sa programang Radyo Klinika. Tod tabi sabay mga problema sa malnutrition. Pag-iristoryahan tatabi yan. So, paano mo maraman kung malnourished ka? Ano mga undernourished? Ano ang kung ano pa? Paano maraman kung medyo kulang ki vitamina an sa imong lawas? Kung kulang ki vitamins, mga tugang an sa imo tabing lawas, iyang pag-iristoryahan. Kasabay po taon si Dr. Arlene Calleja. Dr. Arlene Calleja. Yung pang magiging kasarabay na taon. Maghapon tabi sa 0928-777-5548 o sa 0966-203-0034. Maghapon taon, mga tugang sa programa ta. Magdangong. Salamat. Kansa nung pagantabay. Goodbye. Mabuhay. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad.